မင်္ဂလာပါရှင် Cherry Entertainment Channel ကနေပရိသတ်တွေအားလုံးကိုပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ရှင်ဒီ channel လေးကနေပြီးတော့မှပရိသတ်တွေအတွက်အချက်စလာကောင်းများစွာတော့တင်ဆက်ပေးနေပါတယ်ဒီနေ့မှလည်းပရိသတ်တွေကိုဇာယင်ဆ ्याम ကျူးရဲ့တွေ့ချင်လာပြီဆိုတဲ့ဇလန်းလေးရဲ့အစအဆုံးတင်ဆက်ပေးတော့မှဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဇလန်းလေးကိုအခုပဲစတင်လိုက်ကြရအောင်နော်ဒီနေ့သူ့ကိုတွေ့ရမယ်အဲ့ဒီလိုတွေးရုံနဲ့ကျမရေထဲမှာလိုက်ခနဲဖို့ကလက်ဖြားချစ်ဖြားရိအထိနှွေထွေလောက်ခတ်ကတွေးရိစီစေခဲ့ပါတယ်။နေ့လေတနားရီမှာတွေ့ရတော့မယ်။အခန်းနရကနိုင်ကိုဗနေချင်းမြောက်မှမသိမော့ကြည့်မိတယ်။ဆက်တနားရီခွဲတော့မယ်။ကျမလက်ထရဖတ်ချင်အောင်ထားတဲ့စာအုပ်ကိုဇာရွက်မလာတာကြာပြီလို့တတိယသွားပြီးဇာရွက်တရွက်လန်လိုက်တယ်။ကျမအမကိုတစ်ချက်ခိုးကြည့်ပြီးတော့အေဖိုးဇာရွက်ပေါ်မှာတဲကြီးမဲကြီးစာရေးနေတယ်စာရေးစပွဲခေါင်းခြေတော့ကမညင်ညာတာကြောင့်သူစာရေးတဲ့အခါခေါင်းကတလုံးလုံးဖြစ်နေတယ်မမရမုံဟာစာရေးရင်ဘောပွိုက်ပင်ကိုတအားဖိနှိပ်ပြီးရေတက်တယ်သူစာရေးရင်ဇာလုံးရေးတာတွေတော့ကြားရလောက်တယ်အခုလဲစပွဲခေါင်းအပုလေးပေါ်မှာခေါင်းကိုအာရပါရငှက်ဆောင်ပြီးရေးနေတာကိုတော်တော်ကြားပြီးတနေ့ကနေနေ့တွေမှာသူရောက်ပိတ်ပေမဲ့သူအပြေကိုသွားရတဲ့ရက်တွေရှိတယ်အစည်းအဝေးရှိလို့ဆိုတာကအများဆုံးပေါ့ကြာရာတွေကတော့တယောက်ယောက်အတွက်မွေးနေ့လဲဆောင်လိုက်ဝယ်ပေးမလို့ဆိုတာမျိုးအထက်ရာရှိကဘယ်တော့သွားမှာမို့ဘာလို့နေလို့လိုက်ဝယ်ပေးရမှာဆိုတာမျိုးတွေဒီနေ့မှဘာဖြစ်လို့အမကအပြင်းမထွက်တာလဲသူရှိနေတဲ့အခါကျမမလွတ်လပ်တော့ဘူးပေါ့ကြောင်တက်ရင်ဘယ်လိုဝတ်စုံမဝတ်ရဆိုတာမျိုးကစကျမပေါ်သူချုပ်ချယ်ချင်တယ်ခါပေါ်ထိမရောက်ပဲတင်ပါပေါ်တင်ယုံတာရှိတဲ့ကျင်ပေါ်ပြီးဝတ်မိလို့မမေကဘာမှမပြောပေမဲ့မမရမောကကျမကိုဆူတယ်။လုံးဝမဝေးရဘူးလို့အမိတ်ထုတ်တယ်။နောက်ခွဲထားတဲ့စကတ်ကိုမဝေးရလို့ပြောတယ်။မိမတွေကကြည့်မရဘူးဆိုပြီးတော့မှရေရွတ်တက်တယ်။တကယ်တော့သူနဲ့ကျမအသက်ချင်း9နှစ်ပဲကွာတာပါ။ဒါပေမဲ့သူက26နှစ်နဲ့မတူပဲ36နှစ်ပုံစံပေါက်နေပါလေ။မြမချီသေးရေပဲမြမအင်ဂျီပုံစံရေဘောဒီဇိုင်းအမျိုးမျိုးလက်တူလည်းမဟုတ်လက်ရှိလည်းမဟုတ်တဲ့တတော်စစ်ဖုံးလက်စကတ်တွေကိုဝယ်လေရှိတယ်သူဝရလာပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျမကလာမဝတ်ခိုင်းပါနဲ့မဝတ်နိုင်ပါဘူးကျမကတော့အီအီပျော့ပျော့ပါပါလျက်လျက်အတုအခေါက်လေးတွေနဲ့ဘလောက်ပုံစံအမျိုးမျိုးကိုစကတ်တွေနဲ့ဝတ်ချင်တယ်ဘောင်းဘီကိုဝတ်ရတာလူကလော်လော်ကျော်ကျော်ရှိတယ်ကျမအပြေခဏတော့အောင်မယ်အဲ့ဒီလိုစကားကိုဘလို့စပြောရပါမလဲလို့ကျမကြံစီတွေးတောနေခဲ့တာဟာညကလေးရဖြစ်ပါတယ်အင်တာနက်တော့ကြည့်မယ်လို့အကြောင်းပြလို့တော့ရမယ်မထင်internet ဆိုင်ဟာကျမအိမ်နဲ့မျက်စောင်းထိုးလောက်က6ထပ်တိုက်ရဲ့အောက်ဆုံးလွှာမြင်ညီချက်မို့တော်တော်နီးနေတယ်။နောက်ပြီးဝေပြီးပြတ်ထွက်ဖို့ကရှစ်ပေါက်တစ်ခုတည်းရှိတာမို့အမမသိပဲပြတ်ထွက်ပြီးတနေရရကိုသွားလို့ရနိုင်မမချင်းတခုတော့ရှိပါလေ။မန္တရအညူရတွေကထားတာမို့အမြင်ကြည့်ရအတွေ့အုံမမြင်ရအောင်ကျမအိမ်ဘက်ကိုအချိန်နဲ့လာကဲခတ်ကြည့်ရတယ်။ဒါပေမဲ့ကျမတို့တိုက်ခိုက်ရလဲမာအညူရတွေပဲနိုင်ရအပြစ်လောက်နေပါဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမန်တွေကနေခဲဆိုရင်အတွေ့ရလူရောအပြင်ကနေလက်မမြင်နိုင်အတွေ့ရလူကမာနောက်ကနေအပြင်ကိုကြိုက်တလို့လမ်းငုတ်ကြည့်လို့ရတယ်။ကျမကမာအညူရရီနောက်ကနေအိတ်စီကိုလမ်းအကဲခတ်ပြီးမဲ့မမရမောကသာကျမတို့တိုက်ခမ်းမန်နရရီနောက်ကနေအင်တာနက်ဆိုင်ရှယ်ဝေပေါက်ကိုလမ်းကြည့်နေမယ်ဆိုရင်သူ့ကိုကျမမမြင်နိုင်။တကယ်လို့တခြားနေနဲ့အပြင်ကိုထွက်မရဘူးဆိုရင်တော့အင်တာနက်ဆိုင်တဲ့ဝေအိဒါတဲမှာဝတ်စားလဲလဲပြီးမမရမုံမမမိနိုင်ခင်ခက်တွက်တွက်လမ်းလျှောက်ထွက်သွားရမယ်။လျှောက်ဒီတုံးနဲ့ထမင်းစားရည်ကောင်းပါတော့မမရမုံကစာရေးမပြတ်ကျမကိုလမ်းပြောတော့မှကျမအကြံရသွားတယ်။ကြည်စံဘာလို့တောင်မတွေ့မိပါလဲ။အိုးလျှောက်ဒီတုံးလာညီမလေးတို့ကျူရှင်နာတိတ်ကောင်းတာပဲကျူရှင်အပြန်ကြိုက်ဝယ်လာခဲ့ပေးမယ်။ကျူရှင်ကိုအကြောင်းပြလို့ရရည်သားနေနော်။ကျူရှင်ဒီနေ့ကျူရှင်ရှိလို့လား။ဟင်ရှိတယ်လေမမရဲ့စက်တနိုင်ခွဲကနေတနိုင်ခွဲအထိခဏနေညီမလေးသွားမှာပဲမမရမောကမျက်မှောက်ကြောက်ပြီးနင့်ကျူရှယ်ပီတိငါမဆောင်နိုင်ဘူးကိုယ့်အကူပဲတောက်စားတော့မယ်နင်အောက်ဆေးတဲ့အခါရှောက်သီးလေးတစ်ချမ်းလောက်ဝယ်ပြီးချင်းလေးထဲတင်ပေးခဲ့အပိုင်ပဲကျမတော်တော်စိတ်သက်သာရသွားပါတယ်ခါတိုင်းဆိုရင်6ထပ်ကနေအောက်ဆေးပြီးတခုခုဝယ်ရမှာကိုတေးရမလောက်ကြောက်တယ်အခုတော့ကျမကြည်ကြည်ဖြူဖြူပဲသဘောတူလိုက်ပါတယ်ဝယ်ခဲ့ပြီမဲ့လေနောက်ပြီးတော့ဖတ်ချေအောင်ဆောင်ထားတဲ့စာအုပ်ကိုလွတ်ချပြီးအဝတ်စားလဲဖို့လက်ခနဲ့ထွက်လာခဲ့ပါတယ်။ဘာဝရေကောင်းမလဲဆိုပြီးတော့မှအဝတ်ပြီးတော့ရှေ့မှာစဉ်းစားနေတဲ့အယတ္တာကတော်တော်ရေခုန်စရာကောင်းတယ်။
তুমি লমা জমাও লাপায়ামা সামু সিনে সেজেনে সিঠে সকাত কোলো আলাকো তৈম পোলু থেমায় প্যো প্যো ই ইমে সকা কলে গো থাউ লাইটে আনে সুরো আপো আানু ইউনে লাইফে মাবে আনে পোমারো ভাবে উবু পোলুই নি মাবা টুয়েলো টানা ফাঁসে সুয়ে জু গো লবি মা সুয়ে লাই পিরো মাঠে মামে না গো হুলে দিলে লি মিরে সেমি বারে জমা সৈ চে না দোয়ারে মেমে খুঁটা বোয়া মামা মৌসি আবো তুই ছে আপু লোক মখে খে বাহো মেমে আমি লোবে তাতে কেন ফেটে জমা চুসে তো আমি সুই সশ সুসুবে খুঁপিউরে মামা মৌল ইদৌলা মখবুলা বেছে পেলা মালে খানানি ও মামানে আচু তো আমে মামালে এরি বে তো আসে সিরে সারা সারা রে মৌতে গা ইমি সে টাবু মে ই বারি চাবিলে মি বোধে মা ছেপেও নেরে মেমে গো নাও ফে খা গো তো ফেপি মিলাই খা মেমে জমা সানে বি লোটে ও তুমিলে সাবিলা মেমে গা জট খুবই চে রে দিনে সে তো নাও চালু লি তুমি আখুবে তো আমলো লে খা সাউ ছে হি যামে টুইলা মেমে জমা আপি বা চে মালে সুরে আচাও ইয়াথে জমা থমে আছে মি সা তো সুরে আচাও ইয়াগো পুবি রু পেনে মশা রাও মেজি আপিয়া জমা সামে তুনে টুই বিরে খা চমারো লুসেনে সে চি চি সাত সাইড খুমা আটু সালো ইারাবে আজে জি রাখা ইটৌটিয়া আমা টমা আয়ু যামলা বো ইটৌলায় দিনে চুসুমসিমা এয়া তি দোয়ালাইমে পথমারো তুনে টুই সৌমে কেসাগো ইটৌ পিওব সৈ কু দিলে তাবিমে ইটৌ আসা মল তু যাইমসি ইবে নে তু তি তুমি সাউ পিও তটে সৈমি ছায়াবও তু চমা টুই তেতলা মতুই তে বুলা মামা মাও চাই বিবো সেজা তিরে মামা মাও আরো তোমা তুই নেলু সৌফিয়া ছামাবে মফিবু মামা মো নে সুয়ে আলফিম হাউু নামা পিও আমি এজি লাইর মামা মাও চাইবি মাপো তু আমা সৈ নিরে আছেমু সৈ আহ নিরে আছেমু রিমা সুই আপি চটে তঙে ছে কাউটিও ফিখে বারে বে তেনারু চটে সুরা মুলে আচানা পি চটে না জমা ওদনা মাপাবে কবিও চাত টেমি চে নাউধারে ইয়ে জমাকু কম্পিউটার বয়ে চ আটে লা আউ নে তুলে ফেটে তোছু আখে খে রেমা নলং দায় সে সামু লাই পেসা উঠে মালে মতি জমা ফাফু বারে চকেরো তু তুই চা আউলো পুসা নিরা হা তৌলা চা খে বি জমা গা হো চাও পিয়া ঠি চাও পিয়া সামফে নিখে চিপ ফেটে চখা মামু তুই পুরে লুটিয়াকু সৌটিয়া তুই বো জমা আসে তেমি ফেতে বুলো খাসায়ারা চাবা টিয়াগো টিয়া সৌচি আমে আচাও ইউ রেকো টিঠামকা ইয়ু ছে তিরালে পামে ছেনে ছাড় রোম লো খরে এটানে পমা আপিয়ালা সাথে চাও ছে ইবি সখা পিওরে আলি ছাকু জমা রুখে লুঙে রেগা আলো লুলো চুয়াচে চারে চখা মামি বুবেনে ছটে লউে সখা পিও ইয়ে টিয়াও টিয়াও সে নি চাউ তা দুরে আমি সিরে তু আমাও এটা নে আতে মাই সুই ফলা ছিপ সেটে জমারু ছটে লোদ্রে এখা জমা আত ছাকু এগলে সকল রেনে সকল পাউপি সে চাবারে মামা ইয়ামও গা জমাও আলো মিয়ে সেজে এগলে বাতা ওয়া চা রেনে জি সেছেনে এগলে সা সয়ে টে আলো সুবি রব জমার এগলে সা তু টেছে এইমাবে এগলে সা লিচে মে চুসেমালে তেয়ারে এন্টারনে মারো জমা সৈতে সিরে চাও ইয়ারেগো বাদা জগা আছি গাও মুশিবে খাত তো পিও ছালাইয়াবো আসি চিরে দা চাও জমারু সাহা এগলে সকল রেনে জমা জগা তা ঠয় আও ফলে ঠারে বাদা জগা আতে ফেটে জখারো জমা ছেটে লৌরে ছে মামা যেমন জমা না ইয়ালা ফুরে জমা সালো রেম ফেটারা যাও যেম চৌপি আসাই ফাইয়ু ইয়াবারে হা বারু ইয়ে ছাড়ালে তোটো ঝি ইয়ারে তু আটাই বেমো ফোটে আছে আসা আসামি দোয়ারে খামারো জমা গো মেসাও থুরে পেলু সামিউ রে ইরালে সুরে আটাই বেবো নাটখা এগলে বাদানে বে ইয়ে সা মানে আজি ওয়ে দোয়ারে সুয়ে এগলে বাদানে আসা সৌ ইয়ে পাওটা কে আসা লৌরে ফিয়াম ইয়ে নে ফামাসাই নামাসাই জমা গো সিয়া লোক দোয়া দিরে আলো আিলু বে ইয়ে নি চারাও তুলে মখা ছিল ইয়ামলা জমা মা এটা নে আসে ছটে লো তি চালে তঙে চে লে সিরে নয় গা মেগলি নয় গা চালে ইয়া চালে নিয়াও থে মা তু সৈ সিরে
Hu Jiao Garo Jamanis Gapio, Sayin Yega, Balong Boy Timulo, Subiro, Tabia Chip Yadore. Do Kanakana tell ye that day, Balo the Mana Miru, Jama Tay Matiro, Jamao, Balong Boy Zut, Tikai Tatire. Jama made the Miago, say she pipi to Aro, to Babe. Do not mea tiluilo pure. Name Yegaro, home of Hopao. Jamaro Chet de Lone Duriha, Name Yu, Tolimishibao. Jamasui et anema telareca, Mimiro Pira Wadio Matida Tao, Jamani Tere Dissimasre, Nameo Tolishire. Tigero Jamaga Dissima Lama Muraba, Lula Gugu Dissimbalo, Pila Epio, Tacataca, Jama Amalu Amaya Dumide. Atego Jama Miro to Amopio, Guago Kamati Bo, so we rob your wale. Jama Tego, Nasaton so be, Tony Poji be pure keratine. Jama Tame Miro. Chate de culo ye de ka lay layara, taito, macambao. Lay ye lay in a sama, mini minya pippi, now so show trick on debari. Do netama a tete, taimuquabu lo temare. Tama tite, asura operigo, do let tite. Tama tite, goria mida, midamiru le do tite. Tu saga tono reale, tomorrow lungere, doni jasaga tono di pite. Tu sagario payara to lenide. Dua TV Kaisai by Shipyte. Sibi Kaula Piala lo miro, Gaude ere. Yashila Pula miro, Pure ere. Wala Paila miro, Ware ere. Adapula miro, Mere ere. Dua, Alaga. Mamara Rijipionide. So be Tomasi Supialite. Dunesaga Pioyae, Tomaro, the Kiki Jimiro Rabe. Dua Hatari le Piotate. Tanita tu jo tu de miatea le piore. Wutu sa oteani le shapu biroma piore. Tamasio I meane de se, munile sao, bampu bori, le pia bori, gali bolirio, lampu dete. Tamaro tangeti pite amatia piete. Nancy puri teme singa mula yaitare taborio, Tamasi tepi lady. Awayao, a ni yao, a pu yao, ban yao. Oh, eri banria gombu damiana biboma. So, Joabi, la lulu, Tama lane it all, Matimia, Tito, Timide, Tibet, Pite. Now, Biro, Tama, one edore. Oh, di Benri, Bella, Bella, la, Tama, muiti lumia, Tiga lumia, bala. Gobira, tea, bamu, a sipi, be me, a dulu, babilla. Tama, do nesagab your reca, Benri, muiti lumia, retra, one edit out, tap your mide. Do at Tama, good it could be there. The Nita ye, December Napo, the gap banrio, gula biba made it. Beroles, Romuido, let the nipple it. Diniha, every nipite. Do the madra, a last song, bantabuco, a year's old you like him made it. Ba yang lelo, mirror, do ama pibao. Do it, dima bolo, where, your body. The gaso, Lujima dreamy, telephone as ye, sagap your tapo gown elo, the masaku ye made it. Tabime, tomorrow a ma, telephone mishibao. Telephone da shike, nya atere ma, yoshi retialo. Sofa polema at the le ab, telephone go nana kaka, to do le cigari pioni loyare. Mama ya mama ja outama, cigapio tapare. Telephone soye, etanesa in nida doare tokani, gelumeli. Tati loyara de kataka at the yem yare. Tama bea gobutama. Below Lumula type B, Pariji Mile Suraka de Gay Piatanave. Takaro at Tamaga, Deji Medi, Teddy Loniani, Du Lamira Mego, Amadai Piamala, Mopiti Bula. Takana sins Abu Mielogo, the Pesi Luella Deca, Tamabia Gubutam Yanabu, Yemileta Piedore. Tamamina de Kulo, Bushenga, La Piadore. Eh? Pariji Niale. Tamaga Magada. Tama go be damn up, people. Janula ya be met. Hobe go be damn up, boga. Go yo gaya boriga. Dodo name your city up, yamadwao. Tama tiny ramalom le pilare. Papillo mia luriha. Nipere borio. Lumi guima latini jara bale. Now be every borio tida. Below lumu bale. Tama mia si da mamma timata. A gay catchy chile. Tabi me eddie lucia sigo. Tama mia si da ni ramati yo. Do net set in lonely yaga, Nina ripu be bauma ayo simiabe, Johnny Kerry. Nab yarome, Edilu to my yero, Niba olo, do a la dabare. He em a pibu suro, do a mire,
ဘာဖြစ်လို့လဲတဲ့ဘယ်အမတိုင်းဖြစ်လို့ကောင်းပါမလဲနော်ဘေးကလူကညစ်ပတ်တဲ့ပုံတွေကြည့်နေတယ်လို့မရေရဲပါဘူးကျွန်မချက်ချင်းထပ်ပြန်လာခဲ့ပါတယ်နောက်တနေ့ကျတော့သူကရှိမိသွားသလားမသိကျွန်မအင်တာနက်ဆိုင်ရဲ့အနေအထားကိုမေးလေတယ်လူတွေများလားဘယ်လိုလူတွေများလဲလူငယ်တွေများလားလူကြီးတွေပါလားခြောက်ကြက်ကြက်နေရာမှာမနေနဲ့တဲ့ဝဝချင်းလိုနေရာမျိုးမှာနေတဲ့ဒါပေမဲ့လူလွတ်တဲ့ကွန်ပျူတာမှာခြာရတာဖြစ်တော့သူပြောသလိုရွေးချယ်ဖို့တိတ်တော့မလွယ်ပါဘူးကျမတို့အင်တာနက်ဆိုင်ကအမြဲလူစီကားလေးရှိတယ်အင်တာနက်ဂိမ်းတွေကစားတဲ့လူငယ်တွေများတယ်တချို့အတော်ကြီးတွေကြတော့အင်တာနက်တယ်လီဖုန်းနဲ့နိုင်ငံခြားမှာရှိတဲ့တာသမီတွေနဲ့စကားပြောဖို့လာကြသူတွေဖြစ်တယ်ပထမတော့ကျမသိနားမလဲဘူးသူတို့အိမ်မှာတယ်လီဖုန်းမရှိလို့ဒီမှာအင်တာနက်ကနေဖုန်းလာပြောတာဖြစ်မှာလို့တွေးမိခဲ့တယ်တကယ်တော့ဒီမှာဖုန်းပြောရတာကအင်တာနက်သုံးတဲ့ဈေးနှုန်းအတိုင်းပဲကုန်တာမို့တနားရီဆိုရင်အလွန်ဆုံးကုန်ရင်600ကျပ်ပေါ့တနားရီလုံးသားသမီးနဲ့တယ်လီဖုန်းပြောလဲ600ပဲတိတ်တန်တယ်လို့မမရမောကပြောတယ်အိမ်မှာရှိတဲ့ကြိုဖုန်းနဲ့နိုင်ငံခြားကိုခေါ်ပြီးစကားပြောရင်တမနစ်ဟိုတော့မြန်မာငွေ600ကျပ်ကုန်ပဲတဲ့ကျမလတ်သွားပါတယ်ဒီတော့ဒီအတော်ကြီးပြောနေတဲ့တနားရီစာမိနစ်60ကို6000နှုန်းနဲ့မြောက်ကြည့်မိသွားတာကြောင့်ဖြစ်တယ်အော်အင်တာနက်ပေါ်လာတာကျမတို့လူသားတွေအတွက်တော်တော်အသုံးကျတာပါလားဝတ်ဒီကျူရှေသွားမဲ့ရှူကညာလူလာကြည့်လားအိုးတည်တော့မှာပဲကြက်ပေါ်အိတ်လေးမှာတန်လာချိတ်တဲ့ဖန်ပရီလုံးလေးတွေညီအောင်ပြတ်တက်နေရကမမရမောအတန်ကိုကြားလိုက်ရတော့ခေါင်းကစပေတွေတော့ထောက်ထသွားတယ်လို့ထင်မိတယ်ပန်းရောင်အင်ဂျီနဲ့စက္ကန့်အနည်းကရှူများလို့တော့မဟုတ်ပါဘူးမျက်နှာမှာချေတာကိုများတယ်လို့ပြောတာများလားနှခမ်းဆိုးစရာတောက်လို့လေဟာမမလည်းလူအပြစ်ပဲလိုက်ရှာနေတာဟဲ့အပြစ်ရှာတာမဟုတ်ဘူးတွေ့နေလို့ပြောနေတာလက်တဲနီလိုစောက်တန်လေးနဲ့ဇိုးယူရတဲ့အရင်ပြစ်ပြစ်ပန်းရောက်တောက်တောက်နှခမ်းဆိုးစေးလေးကရွှေနဲ့ဆိုဖက်နေတာမို့နှခမ်းကငကိုရှိတာချက်ပူပြီးဖူးကြွလာတယ်လို့ထင်ရတယ်ကျမအလိုကြိုက်တဲ့နှခမ်းဆိုးစေးဖြစ်ပါတယ်ကြာကြာနေအဲ့ဒီနှခမ်းကိုပြက်ဖြက်ပြီးပြေဆိုးခိုင်းမှဆိုလို့ကျမမြမြအိမ်ထဲကနေထွက်လာခဲ့ပါတယ်မမေမမေမမေသမီးခုတလောဟန်ပြက်နေတယ်နော်အဲ့ဒီလိုစကားသားတစိုးတစကိုတော့ကျမကြားဖြစ်ကြားလိုက်တယ်ချိန်ထားတဲ့ကံတော်ကြီးဈေးရောက်ကြီးတွေနားရောက်တော့ဟိုဟိုဒီဒီရှာဖွေကြည့်မိတယ်ဈေးရောက်ကြီးတွေအလိုမျက်ခဲပြေမှထိုင်နေသူတွေမတ်တည့်ရနေသူတွေကဈေးရောက်မကဘူးတချို့ကမိသားစုနဲ့တချို့ကတငယ်ချင်းတွေကျမလိုတယောက်တည်းရောင်လေလေဖြစ်နေမဲ့ကောင်းလေးတယောက်ကိုရှာကြည့်တော့မတွေ့ရ။ကျမနိုင်ကိုငုတ်ကြည့်လိုက်တယ်။တနိုင်ထိုးဖို့7မိနစ်တော့လိုသေးတယ်။ကျမနည်းနည်းစောနေတာပဲ။ကျမတစ်ပေကြီးကြီးတစ်ပေရဲ့နောက်ဘက်ကိုရှောက်သွားလိုက်တယ်။မျက်ခင်းပေါ်ထိုင်ချင်တော့စူနေတဲ့မျက်ခင်းကကျမစက္ကပ်ကိုစူမှာစိုးတယ်။ကျမမှာပါသွားတဲ့မတ်ဆုဆောက်အုပ်ချေရဆာရွက်စာသားကိုဆုပ်ဖြဲလိုက်ပြီးမျက်ခင်းပေါ်ချခဲထိုင်လိုက်ပါတယ်။နှမျောစရာတော့ကောင်းတယ်။ဒါပေမဲ့စက္ကပ်ပြီးသွားရင်ကိုဆိုမယ်မဟုတ်လားကျမတို့သူရှာတတ်ပါမလားအိုးရှာတတ်မှာပါသူလူလည်းပဲကျမပြုံးမိတယ်ကျမတို့သူကမသိလဲကျမသူ့ကိုသိနေမှာပါကျမယုံကြည်တယ်6လကြာအောင်ရင်းနှီးကျွမ်းဝေလာတဲ့တငယ်ချင်းမကချစ်သူမကြအဖော်တွေပဲလေကျမစာနေပြီမို့ဝယ်လာတဲ့ဆက်ထွေးလေးကိုထုတ်စားမိတယ်ရေတက်ဘူးအသေးလေးတပူလဲကျမထည့်ယူလာပါတယ်ဆက်ထွေးကနောက်တစ်ထုတ်ပါသေးတယ်တကယ်လို့များသူစာခေရင်ကျွေးနိုင်ဖို့အပူဝယ်လာခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ကျမအနာကိုဖြတ်သွားတဲ့ဖြစ်နိုင်ခြင်းလူငယ်တွေကိုစောက်ပြီးရှာဖွေစူးစမ်းကြည့်တော့သူတို့ကကျမကိုလဲလဲတော့ကြည့်သွားကြတယ်။ဒါပေမဲ့တစ်ချက်ပဲသူတို့ပြောလဲဆစကားကိုဆက်ပြောပြီးခြေလမ်းမပြတ်ဆက်ထွက်ခွာသွားကြပါတယ်။လူငယ်တယောက်ဟိုဟိုဒီဒီစူးစမ်းရှာဖွေတဲ့မျက်နှာနဲ့ရောက်လာချိန်မှာတနိုင်ထိုးဖို့နှမိနစ်အလိုဖြစ်တယ်။သူများလာဆိုပြီးတော့ထိတ်ခနဲ့ရေဖို့လိုက်မောသွားပါတယ်။ကျမထိုင်နေတဲ့အနေချောင်းပြင်ဆင်ပြီးသူ့ကိုလမ်းကြည့်တော့သူကလည်းကျမကိုလမ်းကြည့်တယ်။စပေကောက်ကောက်ပိတ်ပိတ်တွတ်တွတ်အကွက်ဆစ်ဆိတ်ပစောအတူတူခါပုံစံတည်တည်တတ်တတ်သူများလာအဲ့ဒီလူကကျမထက်၃လနှစ်တော့ကြီးမယ်။ဝတ်ချတဲ့အင်ဂျီကအဖြူရောင်ဖြော့ဖြော့။အိုးကျမတိတ်ကြိုက်တဲ့အရာပေါ့။သူခက်လန်လန်းမှရက်နေရကနေကျမကိုအချိန်ကြကြစိုက်မကြည့်ပဲခဏခဏလန်လန်ကြည့်တယ်ဟုတ်ပါတယ်သူပဲဖြစ်မှာဒါပေမဲ့သူ့မျက်နှာတွေကတော့ညှိုးမိန်နေတယ်လို့ပဲ
Jemaah abis gabio kereta tu yang jalan rumah hubu, tu belum mengelim yo mula cari kelole. Dama mahu, jemaah mula jeka, aku tua awam cuma be, jemaah lari lula. Tu jumpa tawre cairua, imine jemaah jumpa bela ye kau ta, tapi mereka siye tay sore. Tercinta kamera ne jumpa jaya me, mama ya mawa tu kamera ku, jemaah lulu lala be makai bau. Syaitare jumpa ku, siri biane be pipi. Flash drive lu korai USB atau ni cemah pipi, cetai bi internet pura kacama, eri caya file ku, komputer teh suyu yame. Nau bi nama eri file, ku puji relay sao puja file pipi, bi pu yame. Eri asetui alau cemah dua, dodo ke kere, dah jauh dah bangun puji jauh, kalau lu ni sulai cipu bare. Di luar, cemah upiang lemu upiang piao, eri cemah way cemah jikui teu, ani yau tau pas sulere. Nasi papu cici tipu, jauh dia jalan le. Abi papa ni cuci jalan dalam mewo. Heh, lalai jah. Cuma tak kena jekau tua ka, macam ni le. Cuma amat aja yang ngau cini le, luci dia. Heh, tuah papi lo cuma o edilu, dia dini piang cini ara le. Di nasi papa yo, di sebala. Mamyo le be tu cakap di sekau jalan ya lo, kau teh mampu cuci tua le. Jema a o lulu bas gama piyama piyo nae be dwi dwi ji mo ngi ni mi de. Paya ye doka bawe. Era dure la. Nyana au ka mnyalou piu piu wa wai ka yao cha jiao siya ni jema ta kama ma dwi ta mi de mnyalou miu. Tu mnyalou te ma mnyasan yu nyu ka lo shan mo alu mnyasan ne. Ta khana dwi ma jema ta ko lo alu mo pi be a ke ka su sa mi bi toa bi lo te ne. A ta nyu nyu ji ji mo Wutare enci juga boleh tapak ni dulu be, atega tu tu ciba be, anezo li searo cuma be, cuma seni doare. Time no? Hee, mati ne lo cuma ni cine, cuma nakan raya, pulu mian aw si gan ni jare. Cuma kalau lama sihre, sosoh lunge ku lanci lade, ari lunge a cuma ro lanci meniro be, tni a siom yang ni ni de. Cuma pakau ro cido aw bina ma, kakek kali thai cale re luaro, si mui nega tatau tau ne. Cuma si mui na umau re cao, cate loro a cemo piomi bula. Di sema ga tay lara babela, tay lara babe sura sakau cuma si gude ma, jaya bi si koya ra kena kena babe. Cabe me kude cai, dega apio kala ya re ka, si cica lai dama, mo pioni nero. Xiaoyan bi mian loro mai cap jilai mide. Mempunyai naik, tiluai tersa pahlai dalam piyame. Tu ma alu web piye, tu melosan naik lu web piye, tu ulai uas satu lulai dalam piyame. Jangan tiluai romahau naik. Tilu kapja piye, wawa fafai, bai sesuai lujiaro tiluai mahau naik. Tu la, azaniye, sepiak kui bawa dicheu, ni me tu mempunyai bau. Cuma cece ngucap piye lai cecei ne, tatu piye bo segumi de, tapi me cuma cerau raya lalu mea. Jema kau kau tu cai awak macam ni reka, cuma nak ni, tida kau cai ni re, susah sih anak aku kau nak kau tahu, ada dua laki barai. Jema sebiar lepas, besi ojek lepas. Di sana apoli balai kau laki bukan ni, tapi lo dia ada lada lekui, tilu sura, belu lulu, cuma mesti naik bene, tadi kau la cila kliye, tu dah rojo ini malai aw, nunya la barai. Oh. Diluar le, cuma apa tu saya buka tawa la. Oh, saya dua je sana bila. Kuah di sana o kopi side kuku, kau tahu belum ma? Aduh saja malalu, hobi aku kapa la le. Kapa le le, malai ne, aku mati le luca nak kolai mutan ne. Masau, cuma cuci te melu nyapi tua la la, cuci sece ami ayam apa pun be. Oh, kelihatan le kuah, aku mati ya ragu. Kenali ni bau, kopi saya mah kopi tau ye. Sekali nenek piaca umeli, biro AT lagi pun mabo. Di luji nenek sekarang piara, si kau siak kau malam hope. Cuma cintara ka, tenui sura lua, aja sese, mana tak kati di, edri cici nenek, bau musu, somo teh cung naik suasih deh lu. Di sema piu pula hote edu alam sura le, aku sayu sade lah. Cuma tu mianlu api bi agak kacil aje. Barajai hodam a, itu kau na cai bu resesi ni dia luni de. Inggris kan ini caya me.
Tôi sẽ gọi cho chị mình nhận nhau. Chúng ta ấy phải yêu mình. Nào nên mà chị để lâu ra áo lộ nhìn lại. Cái lý sẽ với xa đâu rồi nhé. À khu bà mặt khá đeo với bì. Lấy thông mà này chả nè mấy xa bì lại mẹ. Hẹn ơn. Chúng ta sẽ mời với xa đâu bảo. Mà yêu mà lâu xí chì nè. Computer program mà với lâu đâu mẹ. Chào mẹ chúng ta bì lộ nhìn nhau mà mất đi. Tôi bỏ tay trái bà toa mì màu lê. Số yên mì rè. Lấy thẻ nè xì bà nè nè yê yê gô. Lấy bà cái chì nè rè. Chúng ta lấy chào rì tất xa xa tàu yên nè rà gô. Chúng ta cố rai mì mì rè. Ồ, tôi lấy mì mà về. Bà lô lê. Nên xì bà xa xa gà lê gô rà rò lê. Mà nà đê bà lạ. Tôi xa gà tà gà bà đê bè chì bà lê. Chúng ta lấy tà chà lô chà mì rè bà gô tù à. Phá khăn nè xì bà yu lại đà gà. Nhà lại đà. Chúng ta chì nè yên mà về tù à bà gô. Tà á xa nà lại đê. À, tà á ô mùi rà về. Ở đây nè xì bà bùi chà rì nè chúng ta yê lê phá gô tà tà lê thị gà. Bố xóa lại cho chúng ta gồm lô nguy khăn nè chết tì mùi nhé thả tòa rè. Kè bèo xa màu, đi xa mà yê châu chè tà tè ấm à chào. Đi xa mà xây mùi vui xa rè cơ bìa chà lì chè khá rè chào. Đi xa mà tây chạy tà tè xa xa rè chào. Chà tè mà rò tòa lại chà, mà nè lại à rè, à khu rò lè nhé yên lô. Xây gù yên nè lè truy kà tà chà xì phía tòa yà rà gù xây nhì tòa rè kà chúng ta bà xa gà mà bèo bù xây mù bà rò bào. Tàu đi lù chì bà phía lô mù tì rà lè. Mà tì chè yào xa nù yà là. Bà lè, su gà yà mà xô lô em bìa chè nì bìm hào là. Đi thị khá rò chúng ta gào nhây lại bà lè. Ok, bìa yà mà bò, gù lại bù bì mà bò. Cô phì lê tì khoai nè tì kè sì rùi lê tì bùi rò xa lại ô. Bì gù lại bù bì mè, hào bù là. Chúng ta tù gà nè lại tòa tì yà là lù trùi vui tòa mì đè. Mà mà yà mà tà bì mà bà lè, chúng ta bè ô mù xô tòa yà bà lè. Ồ, mà mì kì bì thay ao mè. Đi mà stay show lên mà lên xa. À mà nè vè chì chì, tình nghe chì nè vè chì chì. Cô bì rè lù tà bà rù mà mà tì xì nè. Dù. Chà bào nè phì phì chò tây rè. Hè, bèo xì ai bà là. Chà mà Adrian mà lâu tàu bè. Tù lè thè lên mà lên rìu chì mì đè. Đi xì mà gà chà bào chai dè xù lù. Cô vè là kè rà lì. Ừ. Đi lù xù rò lè. Chà mà yà xì cù thè. Tì lù nè bòng bà tùy bì mà tù rà tù khu bà bè. Chà rè ạ tùy khó xây đá gà rò ạ tù tù bà bè lù ạ nè nghe phò tùy mì tòa bà rè. Chà mà yà bàm bìa tà chà gò bù sà là ạ nì yào gà thù là rà mò chà mà lè nè bàm bìa gò bù tà lè yà bà rè. Tà bì gà nì yào tè mà lò rò tà lù bè nì yà xuì mà thè nè. Chà mà mò chì lè tè tà bì chì yà xuì rè xây nì bà yè tà bì mè nì bèo chà thù nì rè. Nì bù rè lì là tù nì yà bèo chà mè. Tù à ạ yì thà lè tè. Lê yê xe yê xuê tù mà gù chào rà chào, nhằm nhạc xa xa, lai thà lai bì mẹ, chà mà xô yê tà lù hâu mẹ mẹ thê bào. Tù gà khá quà khoa mà bè, mà chà yà lai tè, tò tì à bò. Yô lì, ấy thê thê thà. Tù lèm bì lai tè, lè mà nà xà gù chà mà tù sâu xoà, lèm yù lai bì, chà bù ấy xe ấy thê gù thê lai tè. Tù à xì à nì xào nì rà chào, chà mà nào à nì lai xào là khê bà rè. Cô phì rò mà tàu rò nó, ấy ủ bếp dạ có phí tao ra, bà lòng mà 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 chào bà ông quá, khá nà lì bè, nà yếu bộ. Tù tài gà bông mà bà bè nó, mấy cái lì tèo lì nhà bì, khó mẹ tù mà hâu lọc bà ông. Chà mà nè nè xà nì rè, có phí lì tao bì tà chên lì rì chào, ấy cái lì xà gà bèo tì nà lì rì chào, xà gà lì xông bèo bì mà bìa nhà mà là. Ừ, bà bè phì phì tù gà nè rò chà mà lại tòa à rò mè, chà mà hà chà mà bìa mẹ lù bèo lại yì gàu mà là. Tù bò tì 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 à phì lù yà chà mù là. À nà xì à gàng tòa mù là. Tù gà gà tà mà bà bè. À phì ò xì lò gà lì bà. Gà nà mà dì thà rè nà mè gò mù phà yà bè. Bì sàu chì rè mì kùyè xà. Gà rì gò chì mà à mì ò xà mù khuè chà tà bà. Tù à gà mò tù bì à. Xì khà tà gà gò. Xuè phù bì thà bà rè. Chì mà gà rè vù thà yà mà là. Nà xò chì tì chì mà xù hì zù à phì nì xè. Tù tì chè mò chì lè dè. Tù bìong bìa lè rè bìo gà. Nú nhá nuy thuê mô phía nè. Chúng ta sẽ tới tạo dọa bè gà rè ô chế lan lan vui lại bà rè. Chúng ta thay bì rò tù à gà rà gà gò ạ tà bây bì bì mà tù mò mè bè gò tòa bù gà xì à nè xào lạ bà rè. Chúng ta cho bò ế lì gò dì gùi rè thay lại bì mà nè xì bà bùi gò tì rì à tòa rè. Ồ, bà bùi lì rì bè mẹ yào tòa bà lì. Chúng ta xì mà bà mà là. Chúng ta lù chà khè lại đà bè lì. Tì bè chì yên mà chà yì kì ọ bò. Amma dhamma dhamma thai ni kheya ka ni
ပြန်လဲကြည့်မိပါတယ်။အနီရောင်နင်းစင်ပွေတွေကိုတော့မမြင်မိ။ကျမထိုင်ခဲ့တဲ့စာရွက်လေးကိုသာမျက်ခဲပြေပေါ်မှာလေနဲ့လွတ်ပါလွတ်ဆက်ဆက်ဖြစ်နေတာကိုမြင်ရတယ်။စာရွက်မှာအဖြူဆွတ်ဆွတ်မဟုတ်တော့ပါဘူး။ဝါညိုညိုအရာတချို့စိုးထဲစိုးဆွဲနေတယ်။မျက်ခဲပြေပေါ်ကရွှေရည်ဆက်တွေဖြစ်ပါလိမ့်မယ်။ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်။အခုပရိသတ်တွေနားဆင်ခဲ့ကြတာကတော့စာရေးဆရာမကျူးရဲ့တွေးချင်လာပြီဆိုတဲ့ဇလန်လေးရဲ့အစဆုံးဝယ်ဖြစ်ပါတယ်ရှင်။နောက်လာမယ့်အချက်ဇလန်များစွာကိုလည်းပရိသတ်တွေအတွက်ဒီ channel လေးကနေပြန်လည်တင်ဆက်ပေးသွားမှာမို့စောင့်မျှော်အားပေးနှေးကြပါအောင်ရှင်။နားဆင်ပေးခဲ့ကြတဲ့ပရိသတ်တွေအားလုံးကိုကျေးဇူးအထူးပဲတင်ရှိပါတယ်ရှင်။